ឥឡូវនេះគឺសមត្ថកិច្ចចោះខតបរោះដែលបានតែកំភ្លៀនរីម្នាក់រឿងជាមតោសាយទឹកដាក់អូអានេះចាប់ពីម្សិលមិញចាចាប់ម្សិលមិញចាប់ម្សិលមិញបានហើយណែយើងមើលសាច់រឿងនេះលោកអ្នកបើឃើញរូបភាពកាលពីក្នុងបណ្ដាញសង្គមហើយបន្ទាប់មកទៀតណែធ្វើឲ្យមហាជន បានខមមិនថាសូមអោយរកមុខបរោះនឹងអោយបានហើយយកមកអោយប្រឈមជាមួយនឹងផ្លូវច្បាប់បាទដល់ពេលចឹងទៅឥឡូវសមត្ថកិច្ចពិតជារកបរោះនឹងឃើញមែនចា៎បាទហើយរកមកឃើញដើម្បីប្រឈមមុខជាមួយនឹងផ្លូវច្បាប់ហើយបាទឃើញប្រយោជន៍នេះជារូបភាពដែលកើតឡើងកាលពីសប្តាហ៍មុនចា៎ហើយនេះជារូបភាពដែលម្សិលមិញត្រូវបានទៅខាត់ខ្លួន ដល់កន្លែងស្នាក់នៅនៅក្នុងខណ្ឌសែនសុខហើយហេតុការដែលកើតឡើងនៅទឹកថ្លាបាទអញ្ចឹងថាតើបរោះនេះធ្វើការងារអីហើយគាត់និយាយយ៉ាងម៉េចខ្លះនៅក្នុងក្រុមសាតើគាត់មានឆ្លើយថាម៉េចអត់ព្រោះឥឡូវគឺយើងឃើញរូបភាពគាត់វោះកពស់បាទហើយដូចជាអាវនេះដូចអាវអាកលធ្វើសកម្មភាពចាមើលទៅដូចពណ៌តែមួយអឺក្មួយស្រីហ្នឹងគាត់ហ្នឹងបាទ បរិបាលដែលប្រើហិង្សាទៅលើនារីម្នាក់នៅតាមផ្លូវសាធារណៈព្រោះតែខឹងរឿងជិះម៉ូតូសាយទឹកដាក់បង្កឲ្យមានការភ័យផ្អើលដល់អ្នកដំណើរថតចែករំលែកតតគ្នាផ្អើលពេញបណ្ដាញសង្គមត្រូវបានកម្លាំងនគរបាលខណ្ឌសែនសុខសហការជាមួយនឹងកម្លាំងនគរបាលទឹកថ្លាស្រាវជ្រាវខាត់ខ្លួនបានហើយនៅរសៀលថ្ងៃម្សិលមិញផ្ទាល់តែម្ដង ជនបង្កខាងលើត្រូវបាននគរបាលឲ្យដឹងថាឈ្មោះទីសុផាណាអាយុ43ឆ្នាំមុខរបរអ្នកខ្លះថាជាគ្រូបង្រៀនហើយខ្លះថាជាមានមុខងារនៅក្នុងនាយកដ្ឋានមុខងារសាធារណៈប៉ុន្តែមិនដឹងថាមានតួនាទីការងារអ្វីឲ្យពិតប្រាកដឡើយដោយស្នាក់នៅផ្ទះជួលក្នុងភូមិទឹកថ្លាសង្កាត់ទឹកថ្លាខណ្ឌសែនសុខរាជធានីភ្នំពេញ បរោះរូបនេះត្រូវបានកម្លាំងនគរបាលប៉ុស្តិ៍ទឹកថ្លាខាត់នៅវេលាម៉ោង2:30នាទីរសៀលថ្ងៃម្សិលមិញនេះនៅក្នុងបន្ទប់ជួលខាងលើតែម្ដងគោបញ្ជាក់ថាអង្គហ៊ុនសែននេះបានកាត់ឡើងកាលពីវេលាម៉ោង6ល្ងាចថ្ងៃទី23ខែសីហាកន្លងទៅតាមផ្លូវបេតុងភូមិទឹកថ្លាខណ្ឌសែនសុខបន្ទាប់មកចាគឺនៅក្បែរជនដៃដល់តែម្ដងបាទនេះថាកាត់ហេតុគឺនៅក្បែរផ្ទះជនដៃដល់តែម្ដង ខណៈដែលជនរងគ្រោះចាជានារីត្រូវបានប្អូនប្រុសជិះម៉ូតូដឹកចេញពីកន្លែងធ្វើការមកដល់ចំណុចខាងលើហ្នឹងគឺមានទឹកលិចខ្លាំងដោយសារតែមេឃភ្លៀងរលត់ម៉ូតូទើបជិះម៉ូតូលឿនចាអមជាមួយនឹងរថយន្តមួយគ្រឿងទៀតហើយក៏សាច់ទឹកទៅលើជនបង្កខាងលើពេលជិះហួសបន្តិចនារីរងគ្រោះនិងប្អូនប្រុសក៏ឈប់ម៉ូតូបំណងសុំទោសតែជនបង្កបាយជិះប្រមាថហើយបានតែកំភ្លៀងនារី រងគ្រោះតាមទៀតផងបច្ចុប្បន្នបរិះរូបនេះត្រូវបានសមត្ថកិច្ចនាំខ្លួនទៅកាន់អធិការដ្ឋានខណ្ឌសែនសុខដើម្បីកសាងសំណុំរឿងបញ្ជូនទៅតុលាការតែម្ដងគាត់ធ្វើការងារអីអត់ប្រកាសអត់តាន់ប្រកាសនៅឡើយអត់តាន់មានរបាយការណ៍ពីសមត្ថកិច្ចថាគាត់ធ្វើការងារអីមិនរួចថាជាអីអ្នកខ្លះថាគាត់នឹងបរិះរៀនអ្នកខ្លះទៀតថាធ្វើការនៅក្រសួងសាធារណៈបាទចា ຈັ່ງສະມັດຕະກິດກອດປະກາດຊິນຶງດັງຊ្បាស់ໃຫ້ນັ້ນໃຫ້ແຕ່ຄວນນະຄັນກອດມັນປັບឲ្យແນ່ສາພໍມີເລື່ອງຊ្បាស់ນະຈ້າບາອະລະຂ້ອຍລຸມເລັກບັນຕິດຕິຊໍຕາມປັດໂຕເລື່ອງນີ້ເວຜູ້ປະມານថ្ងៃຫມົກໃຫ້ໃນក្នុងບັນດາຍສັງຄົມມັນສາມັນບ້ານບ້ອນກໍຊື່ໄດ້ກໍຊັດມາຊື່ເຈິງວ່າຖ້າຈັບບໍ່ຮອດນັ້ນບ້ານເລີຍບາໃຫ້ຂ້ອຍກໍມັນບານນິໄຍຕັ້ງປີດາມ
hai nó cứ ngày sọc dựng ấp sai nè bà cha nâng ngày nè rừng nấy lâu khi mà lượng thịt bảo vốn mình tên tới anh đi hai cái hào thá ấp miền ca dục dừng ai chia sai kia rừng thịt tôi để cả là đòi người miền ca dục dưới nâng ai chia sai bà về tránh tới chuyện chẳng bà khăn khó khăn khối khăn khát nắng về tranh mà nắng bà hai bà sân chìa ọt miên ca dụ dỗ trong nè trong tranh cứ khuyên ấy cao pi mùi cúc mùi bền miên chẳng bà bầm chẳng thế miên mùi cúc bà chẳng đấy nhé rương nít chẳng thua cao lang tăng pi sẽ mai ổn tạ chấm xong lượt lang pi xa là ban cả lang lượt tịch hai à biết
à cái hai tha giờ các mà phim để cái lăng bẹp đi vì sắp tới chỉ ca cái lăng để chạy đòn mình mến chỉ chết tận à thì bà ở chết tận à thì rương chi mô tô bạc lan chia sai tức đại chữ lư mô tô lư ấy đi rồi miên nhạc khác rồi biết cả hai tha bờ hơn khơi hơi đằng hai phần tay đầm mây bằng hai tí ật thì bố sạc đa nó bố khuôn anh miên khuôn anh tâm lớp ật kết ẩm phí nhạc tội tay để chi mô tô thì chị ấy dạy tờ tay nhạc khác quạt đằng hai lư hơi quạt không bằng thân nó phần tay bê lắc vì đời xa tại vì kia cái này ưu đẹp tực vì chầu tực chầu cả nam mô tố của tàu đấy tụi bây lan bao dưới công việc lột nó vì bạc lăng này nó bảo sân tực trao ừ hai bà mình miền ca dụ dụ bạc nó có vía và cá chế bài nhạc rừng tực đoạn nó lớp lâu sân dưỡng chi tích đó xa gì mà chi lớn bị ai xa có phần tay tê khăn chê mệt tiết tất đoạn chế tàu nào để xa nhưng thọp chụp nhưng thọp chi tới thử mẹ mặt tô hay phải chế kê khăn phần tay nhưng ạ chế tàu nào nhưng mà đơn thì tại cái nhóm của bạn sống tôi cái nóng chất đến á để xa ấy dương chi tới tự bị đọt hay dương ở đăng tham anh chị à tên mẹ để sao vì mình cửa lộp bà phê dương chi tới đó vì thế lẹ con dương tư hả lẹ con tức kren nó không cửa lộp nó tiết tức tức thử kì chà đừng chân đai nè anh ấy tự chạy cửa chọn ôi ơi ông ơi sống tôi ông ơi mấy ọt đăng hả nóng cửa lộp chà anh ấy dương dương sống tôi kì nhớ phụ dương bà có dương bị sờ anh ấy sống tôi nóng chất đoạt đăng này sống tôi chân chân dị chân hay dương tôi phụ ngọt bà có bà là nó à đi rương sai tực bà rừng sai tật bà ta mua tuyết này ôm mình dây tập không dây cả bị ôm tạ có rừng có bị ôm tạ cả năm cao bay cha mẹ lâu bà cao bay ấy bà à lâu bà nó hay chi lan ấy nè sai tật đại nè chi mô tô nó cái bay ngọc bà bay ngọc cho nó dương ở tân cho nó dương được đứng tân là lớn nó ngày còn nó khi ông lâu ở điên lấy ở toàn bàn thư càng nghe chi nè cái sai đấy thì ta đã biết đến dùng mưa cái sai chúng tớ nè trà là những cái bài ngọt bà cái bài ngọt là người còn nông bà chẳng ạ vì khá là trẻ đài khi ông chị hả ta nè bà bà bôn chị hả cái lại à lâu dương lâu mình đi vùng dương nắng cái lại cái thư spiên nó tự đó mà chưa bằng vậy chứ à à lấy mình cái ở từ ở lò tam tô nhưng lại ra cái bùn phơ hay cái này nước mình để à còn lúc cái ăn thứ lại ra cái bùn thứ kia nữa à còn lúc anh chênh những hay đập liền máu mình dùng bạc tàu chênh hay là bùn tinh mô tô khác quạt mình và làn dư và làn dư à làn dư cái bùn anh chênh những ấy từ đó mình ba trăm mà làn dùng cái bùn anh chênh những đò à đò móm nhưng viên mình tới bạc kì bạc kì nhầm khơi ở đây mình làm thế làm kì để nhầm khơi nhảy làm dưới bị khối con chân này rồi hay không bao nhiêu mô tô rồi đã chúng còn chụp còn chút u chi nhóm có ba cái chọn ấy ba cái chọn ô na nó pro và đôi chị còn sao nè nè mà tôi này chi nè tôi chi đòi chấn khẳng nó là nó có còn khẳng sấy bảo người ta chơi thì chúng ta chơi chứ nhóm có ba cái chọn nên bằng khối làm nữa à ô na tạm bất hướng à ôn ai này thì mình nên quạt chim mà trà lan thì bóng lan bao bị thằng khơi con hai cái bụng ảnh chích giả anh chích nữa lan của ta ôn ai ta va lan nâng tâu là va lan như cái bụng ảnh chích nữa anh chân người ta là bà lạ ôn ai còn nguyên chưa tận va ôn ai nhá nè ôn ai kết ẩm bị bánh hai tạc ổn nâng đó và ôn ai dốc à chấm nói nâng một nếp chư bà chào quát ôn ai khó đây nè dừng nước bị hai phong mấy phải đái tình chẳng mày mày mấy cái mà bia tận môn à bùng thưa phơi đái bà bia tận môn nó à phơi nó kì gặp vô ngặt thưa spin nưng mà sao mấy nhóm chỉ cần đăng đai ôi mẹ đi phơi cà phê một page năm môn men đó nhưng bắt đầu khi mấy bảo kì gặp vô ngặt thưa spin à thế là sao ta phliền bảo kì bảo bánh hà tê bắt bảo kì bắt ở chết tem đông mình bắt ở sài gòn cắt có bán hè có bán tay về tình yêu phía chân tình yêu mấy tình yêu về tình yêu chất ở về tình yêu ở tình yêu thì chết bàn lâu lâu sẽ đẹp khá lắng bà sẽ đại sao tại kia ta không có bị sẽ đẹp nâng ngay tục bà chẳng bà biết là dù chi ta lùm bạc không chi kì bà bố kì của bồn thư bà nế chi chùm nói bà dương thấu kết tăng ọc nè hơi ở lâu dương thì lọc một vĩnh bây mất gọt xua thả ta nè biết là khuất luôn bà rõ nè ta khuất thông miên tu toàn đôi cầm rất nạ này bây mất gọt xua tha à lâu
bờ tu tuân bờ cốt kịp phật đắng cốt âm bí cả pra hằng xa hằng xa đã chết tận à bà chẳng còn người thầu miền tu hỏi và ta tu đi có ai thu xá là bí lại cốt chập đàm xong tu xong y dân tu nó hơi sẽ đạp nó còn dụ dụ ta lâu bà ban dự nên chẳng hơi đó dương pra hằng xa dân tu xong tu xong mấy hay chia sầm non chúng ngươi chất ấy gặp tạo về ní xến và ta ôi thảo sụp bát vừa ở tại mà đó cũng thôi ta chưa mà tham mà khai thôi là mà khai mà sáng tạo mà sáng mày và bà ta bà sinh gì ca vô vô ở với ai bà năng này to thì tao cho bà hưởng đi bà dương gì thôi mình từ bốn tháng bắt cọt tròn cứu hay để xa cọt thịt tập và lại cọt bàn tay đó tập về cọt tay chỉ tụt khăn ngọt bàn á na tay chỉ hưởng nơi lừa cọt vừng nơi con ông ấy cứ thập fan bà dương lừa xuân đẹp con vậy đai cọt tha hưởng bật tay bật tôi tê đó sẽ niệm ban đó tư bà sinh chỉ vô cọt đã cốt cho bà quân côn cọt bàn này na chân chầm nâng ấy ở đây thì này sầm khăn cái vô tới hơi rồi hơi ta là cái cái sầm mẹ tới bà chẳng ai xong tu ai ấy ai phần năng cho bay anh ấy vì mình khỏi ấy bị chết đi mình khỏi ấy bị thà nè dương mà cha bầm nồi từ tiên lưới côn bầm nồi lọt bán dương không bay bay dương bay côn nồi là tiên bầm phớt à cho cúc mà cha bầm nồi cái nhé rồi mình miên tới nè mà cha bầm nồi này cái nhé bà anh ấy được miên chẳng à chẳng thường như bị gọi bắn tay vì chi rương mũi để ao bong bồn và chưa bọt bao dương xoay dương lại bà xoay dương lại mấy hơi để cái hào tha này cá mình dụ dụ kia cá mình lại chia sai kia và trong xe trong tranh tí bẩm phật chẳng này đôi chia mới bà man bà man ngày muốn ít trong mình khơi này nông bàn đang dừng cung mũi để gặp sai về rương chưa kia ở rương tia mũi nâu lông như vậy bay buôn thèm tia một số đôi mũi nẹp tia đây liền lập liền à phật si ta u o chơi mũi cho phi nhưng ta bớt sắp phía kia tầng song kháng nhưng khi ta biết đôi chia ca bạc căn kia ta vinh tâm màu nhưng sao ta khuyên nhập phía ra miên lẹ khát lửa và lẹ khát lửa này lẹ khát tư khăn này tư chú này và nó người miền chẳng đọc việc đưa ta đưa máu của tớ dự bạc cát thì bà nhà nâng cài lăng ta và chân thứ ấy cái đó ở chế dư làm pin lại chết khang là phong và hai cái dư tới đây thưa ơi miên tầm nhẹ tầm đâu là ở viên lại chết khang được nơi chúng mũi khi phong tử với ở miên ấy thực khang thì và ở miên ấy khang phong và anh nâng bản miên thì cái đấy căn tại cái này của cô hấp đầm ớt cái nạp bên này sầm mặt tại cái bàn chọc luôn bỏ rõ để bàn thừa ca vay tại can sợ tay rụng đầu hỏi chúng chẳng riêng ra mùi ní sầm hẹp tốt toán chương mình toán đăng thà miền cầm rật nà nữ tế miền tài rộng chạm ca bọ sài và phì khang sầm mặt tài cách thà ta nâng miền ca đã tốt toán bạp ná từ căn bỏ rọc hàng lờ chúng chẳng ca về miền ca đã tốt toán nó cứ khởi nhạc bóng bồn bởi chìa bỏ rọt chương nó cứ có xa tố khá lăng mềm tên nhạc là có xa từ căn sầm mặt tài cách thà thua ca lướn hơi nè khá có và miền là rõm thật tốt chất và cao xa mặt cách ăn vật cho bạp bài trong sông rùm lực là vì mặt tình phong này thay ca phí phần mà thay môn đấu miền cả rần này và mà tàu bị cứ đường và đau vì mà cứ đường và chi bỏ rõ chôn bằng co kháng lỡ nâng mà cứ đường tiết cư phải dễ bóng phá ôn nâng khí nếp này mất và để có bàn chi mà tàu thử tập liêng nâng khí nếp nè ai cả này phải nâng cư miền ca sai tật mà thò mà đá mà tàu thật chí ra vì sai chứ mất còn tại sai tích tôi sao còn bài chỉ sẽ mà tàu nó tên dây mùi nó sẽ tươi kháng lơ hỏi dây cái nên nó miền ca và tôi sẽ lại được và cái đó miền ca và tôi sẽ lại máu đang thật quạt khăn dạng mấy em mất và khăn vì cái này ngang y phô phố mà chú lúc nên là cái đáp lời ấy chà khăn sợi nó mà đầy và hãy xâm ná hay đam miền mà hai chân nơi tiên được thọt video bán và cái đó thọt video bán có và ôn pro nó có khinh chôn bằng co vay bong sấy luôn co bà tay bà top vay khi nào bên chân từ chân cái pi bằng co được hay khi ta chôn bằng co nó cứ bà lẹ luôn mà phi mẹ luôn tại sao mà tới cái này tại euro khơi chân bà chân tôi chỉ chọn từ lẹ cái lại nai nó cứ mà nai chút rồi luôn bàn tay là xa tại sao mà tới cái dưới cứ quạt chấm nia những con cá sấy rồi tạm biệt hai cái nó cứ quạt lươn bàn tay chân สำหรับเรื่องราวแต่บานการล้างขั้นเลยนี่บางมาชนในตึ๊ดตึ๊ดตึ๊งรงแชมป์ถ่ายจ้องเอาไอ้สมัติใกล้จับชนบังกรนั่งโยมมาตอนเปลี่ยนโต๊ะบ่าหรือก็ทัวร์ไปตามฉบับจังตื่น
lâu nay khởi nghĩa cứ sự mặt ban chập và chôn mỏng co khăng lưới trong việc chỉ riêng ra mũi đỏ lọ khăng mệt tên học con chậm đến xem các tam tam được tên sanh ba mươi mốt và cho nên đấy không được không hơn được càng video này ở miền đông nam bộ phong.